leec arëët, kɔc cï jam acä ke leec yadäŋ, a jamda cï cuɔt yic, cän bï polda bï dïr. So we cuk ke leec arëët. Raan yen ba cɔɔl man thiɔ̈kë, wac, nyin tök acuku gäm kɔc kanitha wek kɔckuɔ, because kek aa kɔc kën wɔk every time, ku wɔ wadhie wɔ kɔc kanitha. But yen nyin kënë acuku gäm ke special të nɔŋ keek. Akar ba yiɛ̈n Martha. Martha. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. Ee yen, ë miɛt piɔ̈u ye köölë, yen ka tɔ̈u wo thïn. Aye lueel ye wook, wok aa cäk ke loor we mïth. Awo wo kɔc dït, wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt ye köölë kë cï luɔ̈i wook. Cï wo wek leec, yïn bɛ̈ny Akon Manyɔk, yïn ca leec ye kënë, ku jɔl a deputy du. We lɛc ke wedhie, agut cï Majöŋ Jawat. We cak leec, we bäny ke tïc ye köölë. Kërë kanitha, kërë kanitha aa lɛc, yen ka loiku, go kɔc cï ke cɔɔl ë ye köölë. Martha Adau acï jäl ëmɛn awënë, ku lueel, yïn bï jɔl ye lɛɛr baai ënë, ɣɛn jël. Yen ka yan ŋic nɔn adï ke cï jäl Adau. Yen, acïn këdït ba lueel, wek kɔckuɔ, ke na looi kë cït kënë, ke ke kɔc miɛt piɔ̈ɔ̈th. Wään cieŋ baai, acï mɛnh moc dhiëëth, ke ke kërëtik ëbën. Na cï mɛnh nya dhiëëth, ke kërëtik ëbën. Tiŋ tɔ̈u piny nɔm. Yen ë we nyïïr, we nyïïr ke Thudan, ku yak diäär ke Thudan, we cuk ke leec ë kë cak luɔ̈i wɔɔk ë ye köölë. Manë raan cï nɔm nya, acï bï bɛ jam ë ka cïn nyandiɛ̈n liu. Acï raan jɔ guɔ yök, na adï ke nyan acï a nyandu. Acï bï bɛ lueel ë ka cïn tiŋ de wëndiɛ̈ liu. Tiŋ de wëndu yen ke tiŋ de wëndu. Cï man kääc ɛn tënë ɣɛn Atiel Ajäŋ. Ë raan jam ëtënë, an cɔl Atiel Ajäŋ Majök, Pakëër Ɣɔ̈ɔ̈l. Yen ë ke tëdiɛ̈ kënë, ke yen an cï guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c, ku ke dï ca guak, ke an cï ke ya gäu kɔc. Agiri ka tere ka kɛn nɔk, ye pïïr cɔi nɔŋ de yï nɔm, ya loor cɔi luth yï yeth, ya duk cɔi gur ɛn ke yï raak, ka ke ma cäät ye ka juëc aka cï pïu, arɔ̈ɔ̈th thik wäŋ wënyë, arɔ̈ɔ̈th ë guk, ye thuc abɛɛr awur, ye dhiëp ye loi acäm cäm. Ye ma wäär abuk duut ee. Wo mïth ba wäär, wo mïth ba dhiɛl adoor beek, ku dhuɔ̈k adhiɛl awan atuŋ dɛɛr. Ye ma wäär abuk duut ee. Wo mïth ba wäär, wo mïth ba dhiɛl adoor beek, ku dhuɔ̈k adhiɛl awan atuŋ dɛɛr. Ɣɔn guɛŋ atuŋ thok, yen ë tɔŋ de deŋ, ma jöŋ na jäŋ na wan. Ma nyaŋ alɔ tuŋ tuɔt, ŋär atiam në kuëi. Diɛɛk ke lɛ̈k dïït ë bɛ̈n awäc thok ë gäk akuɛŋ dɛɛr Bɛ̈nydït ë ɣɔl. Rɔl akor ë göŋ acï we yen biöc, ca biɔc aläk de tonyda. Ciɛm akuil ku pan nhiac ca biöör awan ku kuarɛ. Yök ma wäär wär anɔŋ yäŋ nhiëër. Yök ma wäär aŋiɛc tɔ cï paan aciëk. Wɛ̈ɛ̈r cɔm atɛɛi acï ma nyaŋ në thiɔ̈ɔ̈ŋ, ɣo aye pol aŋiɛr kɔc thöŋ. Akum ala maŋ maŋ ku ma wäär ë nyin thiëërë. Ya ma Wan guaŋ ë tuŋ thok, ë tɔŋ në deŋ në Majöŋ na jɔŋ na wan. Manyaŋ ala tuŋ tuɔɔt ŋɛr atiam në kuc. Diëëk la diëëk ë bäth awä thok ë gak akuɛŋ dɛɛr bɛ̈nydït ë ɣöl. Rual akor ë goŋ acuk yen guëëc, jɔc alääk de tonyda. Cam ba kuil ku pan ŋɛɛny ca biöör awan ku kuarɛ. Yök ma wäär wäär anɔŋ yic aŋiɛr. Yök ma wäär aŋiɛr tɔ cï pan aciëk. Wɛ̈ɛ̈r cɔm ba tɛɛc cï Manyaŋ dï thiɔ̈ŋ ɣɔi ye pol aŋiɛr kɔc thöŋ. Akum wïïr ala maŋ maŋ ku ma wäär ë nyin thiëërë. Agut duk thok piny. Ee yen, acïn kë ba lueel we diäär thii. Kë cäk looi ee kë piɛth arëët. Ku kë buk ya looi, lecku Nhialic, lecku Yecu Kërtho raan ë bï wook paanë. Yen abuk ya ku John Garang Mabiöör, ke ka cï wo ŋɔ̈ɔ̈r Amerika, yen acï wo bɛ̈n agut cï kɔc cï dhiɔp. Ee kënë, ee lɛc gök arëët, yoku Nhialic leec. Ku na cä mɛnhdu ya dhiëëth, ke ye lueel mɛnhdiɛ̈ anɔŋ të dhiëëth ɣɛn thïn. Të dhiëëth ɣɛn thïn yen ke paanda. Yak lëu mïthkun, mɛnhdu wën cï ŋuɛ̈ɛ̈n, ye cɔɔl ku lueel ɣɛn an, adhiëëth paan ë Junub ë Thudan. Yen ke të dhiëëth ɣa thïn mɛnhdiɛ̈. Acan bïk culture den bïk ŋic. We diäär, kënë aca lëu week, bäk ya jam ë mïthkun. Acan tik ke thiök ke meth arëët awär moc. Kënë aca lëu week, bäk mïthkun, bäk ke piɔ̈ɔ̈c ë culture duɔ̈n ë Thudan. Yen ke kë ca lëu week. Ku we thii, kë bï rɔt looi, ee bï cieŋ piɛth bï dɔm, bï kɔc röt aa riëëu, ku bï kɔc röt aa leec. Tiŋdu, ku riëëu yïn, ke riëëu ayadäŋ. Ku raan riëëu moc yïn, ke yï riëëu monydu ayadäŋ. Yen ke kë lëu week kënë. Bï kɔc piny cieŋ riëëu, ku bï Nhialic aa ŋääth tueŋ. Bäk cieŋ piɔ̈n ë Nhialic, ku na cieŋ ke piɔ̈n ë Nhialic, ke ka kun abï piath kedhie. Ke we bï käŋ aa looi, ku tɔ̈ Nhialic kenë week. Yen ke kë lëu week kënë, kë ye cɔl cieŋ piɛth, yen ka ye piny lɔ tueŋ wään, ku yen anɛŋ en ë mïth juëc awään thär baai, kɔc juëc wään thou, aa dhiëëth keek ke ŋiëc cieŋ, ku ka ke dhiëëth keek ke cɔkic, të yen pur rap. Na cï cök bɛ̈n, ke ka cï raan cɔu ŋɛk wei, tik acï moc cɔu wei, ku moc acï tik cɔu wei, wei ë gum ëtök, ku mɔ̈kkë mïthkuɔn. Arëk bï ke tïŋ, yen aye wek kɔc tïŋ wään ë ke juëc. Yen ë we diäär, kë le week, nyaaikë tiɛɛl. Nyaaikë tiɛɛl, ku nyaaikë aluɔu. Aluɔu ë bɛ̈i aye ke tääu piny. Yen ke kë ca le week. Tiŋ kuur ku ye tiŋ ënɔŋ cï wuɔ̈ɔ̈c, ke yï jɔt rɔt yen. Ku lɔ ku lueel mɛnhkäi, ye cieŋ wënë, ku ye cieŋ wënë, yen abï paandu piath. Ku duɔ̈n en lɔ ku jɔu thathïn. Na lɔ ku piɔ̈u thathïn, ke paan aca dääu piny. Yak röt piööc ë ŋiëc cieŋ, bï ŋɛk aa ŋɛk ke mɛnh kënë. Tiŋ kuur aye lëu yiic, yen aye wek cieŋ apiɛth, ku yen aye caŋ röör. Raan mɛ, raan ku cieŋ wään kënë tik, aye raan ë kuar rɔt jɔt, ku lɔ ku lueel wään mɛ, yöŋ ye yïn tiŋdu guɔ cieŋ wënë. Ee nyaai, nyaai kuɔ Aya cäk nhiaar, cï man jam ɛn tënë, acïn raan nhiaar en ë kë luɛɛl. Ku na nɛŋ raan nhiaar en, ke kakun abï la tueŋ apiɛth. Yakë röt piööc ë yith, ku duɔ̈kkë röt piööc ë lueth. Yen ke kë ca lɛ̈k week. Jamdiɛ̈ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wä ku jɔŋdït ajëk. Kë yen bï bɛ̈n, ee music acan bï wɔk ajäŋdït buk loor, kë ye raandït Twic community. Ajäŋ Rɛɛc Gäk, yen ka buk yen nyin after. Rin ke Bɛ̈nydït. Ai. An cï bï gääu. Acän wɛ̈ɛ̈r ë dït. Ku kɔc aya kɔc ŋuan. Ku agut të jöt aya ai nin. Acän nin en ke pïïr. Ɛn an cï bï jam arëët. Märkuɔ, diäärkuɔ, nyïïr akɛckuɔ, ëköölë, yom töŋ de kapiɛth. Wek kɔc ke looi ke wedhie, kɔc ke looi, wek cak bï cɔɔr rin, yen ke luɔi ë Nhialic, ku yen ke luɔi piɛth. Acän piny en kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt kedhie, bï mïth piɔ̈ɔ̈th aa miɛt. Ku mïr mär kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n bï ke piɔ̈ɔ̈th miɛt, yen ke ya paan, yen ke baai ë kakë. We cuk ke loor arëët. We cuk ke loor, we cuk ke leec. Ku këriëëc ëbën ë ya luɔi de Nhialic. Na cak man raan ku cä liu ye thaar, ke të ɣɔn ë luɔi yïn, aye raan ŋot ke tɛɛr. Acïn raan nɔm bäk man. Na aye nɔm bäk mɔ̈ɔ̈r, ke ka de kë kuc, ka de kë kuc. Kë ba lɛ̈k wek, ade kë ba lueel anɔŋ ke kë thiin koor. Ɣɔn thɛɛr run Pawɛɛr, wok cï bɛ̈n paan Bor, ɣɔn cï paanda cïn Bor. Wok bɛ̈n Bor, ku jɔku lɔ paan Agök. Na ɣɔn wun ë cɔl Gameth, ɣɔn wun ë cɔl Gameth ke Deŋ tuɛl Deŋ dït arëët. Ku jɔ luɔ̈k cuɔl arëët. Ku ka nɔŋ kënë cï rɔt looi, anɔŋ weŋ cï thou wur, weŋ acï mama, acï wɔ cä la cuɛt riŋ në weŋ ë nɛ̈ɛ̈r bɔ̈t. Ë wɛ̈ɛ̈r ka kën kɔc dït, akën ke bɛ miëth piɔ̈ɔ̈th, luel amïth aa cuɛt ë riŋ na bɔ̈t, ka bï tɔc ë wuthok. Na ɣɔn ke Deŋ ke tuɛny, ku wo cï ma wën biu kääc, wäär cï baai lɛɛr, acï wo kum biu dïït, cï wo kuɔm piny. Ka ŋuc bï tɔ̈ aa, ku bï dɔm biu thok. Ku jɔ we jɔt, go mama go rɔt cuar wo kɔ̈th, ku jɔ kiɛɛu yɔɔth kën dït arëët, ku jɔ wïïr ka ŋuc, abä ŋuc abï wo cuar piny, ku kɛ̈r. Kënë ca tïŋ ke ë nyin tuany, guɔ yök ke wo cï lɔ deny yic. Kënë acak riëëc ëbën, ku cie ɛn abɔ̈ nhom, ka cie abɔ̈ nhom. Kënë cie abɔ̈ nhom. Kë rɔt thök akï mïth akɛ̈kuɔ. Yen ke du ciëër piny nɔm. Acïn raan ë ŋic ë, nɔn raan ke wuur abï liep thok bï liu. Acïn raan ë ŋic ë, nɔn raan ke moor abï nyin le määth bï liu. Pa kakë, acï kör bï ke ya tak arëët. Ee Nhialic ë ke kɔɔr ba ya thiëëc. Ago Nhialic ke pïïr piny nɔm, mana ke yïn cïk yï pïïr wën ë moor të cï amuɔɔr liu. Kënë ë ya jɔ taar nɔm, ku nɔn wïl bëc ë, an kɔɔr ba tikin looi, an wëukï, acak ke guiir ke ya kɔɔr luɛɛl an dhil rɔt maar ye run, go bëc awïl. Wëi raan cie jɔl atɔ̈ maar. Ku ja nïn ke dhoŋuan ke ya kuc man bä pïïr. Ku ë jɔ lɛ̈ɛ̈r ku lueel ai, ë jam acï pïïr, pïïrde ke kuc. Kënë jɔ aa kërin arëët tëde yen. Na jɔ nïn ke dhoŋuan thök, ku ja bɛ lɔ nïn kɔ̈k ke dhorou, ke jɔ lueel abï jam lëu, ku abï jam ke yic. Wɛ̈t töŋ cï jɔ bɛ thiëëk, ku lueel Ithaya, cï Nhialic pɔ̈l. Go lueel athär adït an cï Nhialic pɔ̈l. Go lueel ke yïn bï tɔ̈ we nhial duɔ̈k kaar, ku yan cï jɔ biɛɛr acï kë bɛ lɛi. Na ye pɛɛi le, ke dɔm bei ku thou. Ee kënë aya jɔ tak akɔ̈u, ku luɛɛl amäär aa ye lueel Nhialic, päl ajäŋdï, ku cɔɔl lɔ, ye ke kë ya jɔ tak akɔ̈u ë nyin dhië. Ë wɛ̈ɛ̈r ka tɔ̈u apiɔ̈u, ku aya jɔ tak thaa thok ëbën. Anyway, Nhialic acï kɔc caak bï kɔc aa thou, ku acï kɔc caak bï kɔc aa pïïr. Awek ke mär kuɔm pïïr, aca bɛ̈n lɛ̈k dɔɔc dït ke paanda, ku luɛɛl awek ke dɔɔc dït döŋ, wek ka ye mär kuɔ. Wek ka ye mär kuɔ, kë ye ma looi, abï bäk liɛɛr aa looi wook. Wën, acï piɔ̈u miɛt arëët, wën jɔ mɛ̈r dït jɔ tuaar, ye ke tuaar, ë ma tuaar, maar aye tïŋ ye tuaar arëët, aka ye diɔ̈ɔ̈r ë paan biu, aye jɔ daai ye. Amɛn rɔt tïŋ tuaar, anhiaar acïn dɛ thöŋ kën yen. Ku ka ya ŋic nɔn arëk maar aŋot ke pïïr bɛɛr ë daai dït tuaar, yen ke maar. Wek, Nhialic ke wek. Ku dɔ̈ɔ̈r kënë wek, ku paan ë pëth ë paan piɛth. Wo ë piɔ̈ndan abï Nhialic wo ya juak. Wek cakë leec rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Cakë jaŋ rac gäk. I think wek diäär tɔ̈ piny nyïïr ke cï, en ke gift da ke lɔ mär kuɔ. Acan ke yen ye tääu ke audio, kɔc ŋuan acï Bible bɛ kueen wakɔ̈u. So, we bï jɔl lɔ nhial. Aguiër wo Bɛ̈ny Yecu. Hallelujah. Wo yïn nɔm lääuda cu, wo lääuda cu cööt. Hallelujah. Bɛ̈ny dï cïn wo yen ɣɛɛr. Miɛth nɔm wä. Piny ajuɛɛr wɔ Bɛ̈ny Yecu. Wɔ yen amlauda cu yök, wɔ amlauda cu yök, aleluya. Bɛ̈ny dï cïn wɔ yen ɣɛɛr. Yeah. Wek cak muɔ̈th wek community thaar acï lɔ. Kë tueŋ, aye ke kamaan wën ke cï bɛ̈n tën acï jäl, nɔŋ bɛ̈ny Akon Aciëŋ, ku ke wɛ̈t ke Duk wën ke cï bɛ̈n, acuk ke leec arëët cän cï ke wo guɛɛr. Ë köör thiëk yic arëët, ku jɛn a kamaan kɔ̈k ke cï bɛ̈n tɔ ciëën tënë, wo mit piɔ̈th arëët cän cak bɛ̈n ë function yic. Këriëëc köön ë Mother's Day, in the theme of today. Ake anɔŋ kë piɛth ë diäär luel ku në köölë, ku we röör duɔ̈k bï a feel jealous because ë kööl ë diäär kënë. Abï we compare, kë riɛl yic ë diäär ë ku guɔ tïŋ nɔŋ ajïth kënë mɛnhde. Cath ajïth kënë thɔn ajïth tënë kë man meth, ë mɛnhde ye tɛ̈r thok, ku moc ë thok tɛ̈r ëtök. Cie piath ë diäär kënë? Piath ë diäär ëlën acï cɔk kɔc nɔ̈k, paanda wään ë cɔk kɔc nɔ̈k thïn arëët. Aɣɔn acï kɔc mïth jɔ aa ka dït thou, go tik, go mapäth, go cäu. Ku jɔ mapäth jɔ ŋɔ̈ɔ̈th kë luel atöny abï tuak. Mïth acï cɔk bï nɔ̈k ba ta muk ke piɔ̈th aluel atöny abï dhin tɔ̈u ba cuɛɛr. Aɣɔn mïth acï Nhialic acï ben abɛ̈i, yeŋö kënë? Cie piath ë diäär, cie piath ë märkuɔ. Yeŋö buk luɔ̈i märkuɔ, athiɛɛidun akakën wo cï piɔ̈th miɛt. Man Atem yïn ca muɔ̈th arëët wën ë diäk ë tui, në ajuɛɛr yen cak looi, ajuɛɛr piɛth arëët. Ku ka looi ku can buk pän week, because anɔŋ ye lueel women empowerment. Aye lueel anɔŋ të dɛ̈t en bɛ̈n peei, but ë bï diäär bï ke yiën freedom. Ee kënë a looi ku intentional bï man Atem bï looi kënë diäär, ku jɔ ku luɛɛth jɔ ku kuany maktam da yic, bï ke dhil kony. Ee kënë aya tïŋ acï dhil piath, ku cï ke ka kɔ̈k kuɔn dhil yok ke looi, acï ke wuɔ̈ɔ̈r. Man Atem athiɛɛidu ka kënë. Ku we diäk ë tui wedhie tɔ̈ në maktab yic, we cak leec. I'm very lucky ba lui won week në ruɔɔlë. An cï piɔ̈u miɛt arëët. Kë bï rɔt looi we diäk ë tui, acak ke tïŋ ë diäk piɛth ke tui ke juiir kënë. But kë akɔɔr ba lɛ̈k week, maktamda thök. Maktamda bï geer pɛɛi 6 pɛɛi 7 yic tënë. Ee kënë we ya ke cɔɔl we community, bï tiŋ cï man Atem, tiŋ cï man Agäu, ku ke diäär tɔ̈ maktab yic ëbën, bäk röt juiir. Maktam luɛth abï geer, ku maktam liën abï geer. Ee message lɔ nɔŋ community, bäk röt juiir, we buk ke cɔɔl, ku bï raan bï bïn ba luui tënë bï luui. Wo mit guɔ̈ɔ̈r arëët, because acïn yok looi wo pɛ̈i. Anɔŋ kë looi ku wään, ayeku cɔɔl week, acie lɔ nɔŋ tɔ̈ thïn ë very easy. Ee kënë aya lueel wek kɔc community, ë bäk röt empower, ku bäk lui apiɛth. Ku bï ŋɛk, bï community bï ba lɛɛr tueŋ. Kërë rɛw announcement ke bäk looi. Ka bäk looi, day 12, day 12 pɛɛi 6, abï naŋ fundraising paan ë tui. Fundraising abï looi ɣɔn ë cï tënë. Ku aluelku ke fundraising ke paan ë tui aŋicku, anɔŋ nɔm payam ke. Abï payam Kɔŋɔ̈ɔ̈r abï tɔ̈u, Abï kënë nyuak abï tɔ̈u, Pakëër ku Jonglei. Abï ke mäi ëbën, platform abuk ke dhil tääu. Ee kën wɔ cï mayor acï ku cä wään bï raan mayor abï yök payamde yic. Rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn ke Rachel Awil Aman Majöŋ Dhil man aŋiɛna ku dot de. Ke yɛn Makar Bol Löm Majöŋ Jɔk, ee bɛ̈nydiɛ̈, ee bɛ̈ny Tui. Ku Akon Manyɔk, ee bɛ̈nydiɛ̈, ee bɛ̈ny Tui yiic. Ɛn ëna wɛ̈t ca lueel, wɛ̈t ca lueel ë dhaman ɣɔn lek aa neem. Ë wɛ̈t ë rɔt dhiɛɛr. Ake la neem, guɔ lueel an, abï lök cath ka bɔ̈, abï wun ë Tui luɔi. Cie ɣɛn kë tɔ̈ ëköölë, Nhialic ë cak piny wɛ̈ɛ̈r, ku wɛ̈ɛ̈r ke kɔc kony. Ku wɛ̈ɛ̈r en ka na ca ye lueel kërac, ka dhil, ku na ca lueel këpiɛth, ka kony, rin ke Bɛ̈nydït. Kënë ka yan ɛn Makar Bol Löm, ë Majöŋ Jɔk cin ke bɛ̈nydiɛ̈. Ke kën Akon Manyɔk, ku maktamden ëbën, acak lieu thok ë 50 dollar. Rin ke Bɛ̈nydït. Ku kööl nhial bï na raan bɛ̈ɛ̈r de Tui looi, dit abï bɛ̈n bei, dit aca kel. Cï raan cie tïŋ wäär, ca tuɔɔc wäär. Dinë aba gur, ku abï bɛ̈n bei. Ë dinë abï bɛ̈n bei, ka bä ke piŋ nhial. Të thiin koor aba nyuɔ̈th week, aye lueel, aya tiiŋ ë ŋääk ë tuk tɔɔr ë lɛc, ë tiiŋ ë Majöŋ Jɔk, Majöŋ de Jɔk, ee Majöŋ de Jɔk wat. Aya tiiŋ ë ŋääk ë tuk tɔɔr ë lɛc, ë tiiŋ ë Majöŋ Jɔk, Majöŋ de Jɔk, ee Majöŋ de Jɔk wat. Ayaŋ de dau, ayaŋ de dau bä. Ee nyan ë wun aŋär, ee nyan ë wun aŋär, ee nyan ë wun aŋär, ee nyan ë pɛɛth kë lät. Ayaŋ de dau, ee nyan ë wun aŋär, ee nyan ë pɛɛth kë lät. Ayaŋ de dau, ayaŋ de dau bɛ̈ny, ee nyan ë wun aŋär, ee nyan ë pɛɛth kë lät. Ayaŋ de dau, ee nyan ë wun aŋär, ee nyan ë pɛɛth. Majuk abï bäny tiam, Majuk abï bäny tiam, ee mɛn wun aŋäc, ee mɛn wun aŋäc bä wek. Ee mony ë nyan adhïŋ, ee mony ë nyan arëër rɔt. Majuk abï bäny tiam, ee mɛn wun aŋäc, ee mɛn wun aŋäc bä wek. Ee mɛn nyan arëër, ee mony ë nyan arëër rɔt. Thank you. Ee Nhialic pïïr. Majöŋ Jawat, ba lieu thok ë dhïc. Ku kë yen ba ŋot ke lɛ̈k baai. Harassing the Twic community. Alëŋ ke juëc ke cï yen a gëër nɔm. So man cï tääu date 6, date 12. Aya kɔ̈k bä ke kat lɔ̈ŋic, bï cïn dɛ̈t bï bɛ gëër nɔm. Acan acï ke them bï ke puc. Ku ke ya luel ke cuk gam, cï man cï wok gam tënë, abï Nhialic abï dhil gam wook, thɛɛr Nhialic pïïr. Ayen, we cak muɔ̈th arëët wek paanda, an cä raan jam tënë an cɔl Dɛ̈u Diiŋ. Kë cɔl bɛ̈ny duɔn ë löŋ aye dhoŋ kɔ̈u wek paanda. So bɛ̈ny Majöŋ Jawat acï löŋ dhoŋ kɔ̈u. Wën can bɛ̈n tënë ka nyan kën Majök go tik bɛ̈n, can tik acï riɔ̈ɔ̈c. So kën yï Majök, diäär acï bɛ̈n, man wën cï ke tïŋ ka cï bɛ̈n. So kënë, ye ŋic nyan ku ye tɔŋ yïn thaa thok bɛ̈n yïn ca lieu thok 50. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr, rin kë ɛn cɔl Nyankïr Gäräŋ Dual, ɛn Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ɛn Apiölic, ɛn Konyïn. Të cï ɛn thiaak thïn, ɛn tiŋ Nyuak Payam. Në Nyuak Payam yic, ɛn tiŋ Aŋäc Mathɔndït. Majöŋ Jawat yen ka lueel receive bɛ̈n Australia 2005. So, acie yen wek ke Majök raan piɛth arëët dïït. Kek bï rɔt wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i ke acä nyuc apiɛth aa lui Monday to Friday, weekend arɛ̈ɛ̈r ɛn. So, nhiëër cït kënë nhiëër piɛth arëët dïït. Ke Majöŋ Jawat, ku jal raan cï man Agän Col, ai bänykiɛ̈ në Nyuak Payam. Acï ɛn support ɣɔn ë tɛ̈ɛ̈mdiɛ̈, ku abɛk bɛ luɔi support man ë tɛ̈ɛ̈mden. So, ke ke rɔt ŋic man Agän Col, ku jal a Majöŋ Jawat, kënë my little sister, yen aye nyan de Buwän, yen Ayaŋ Dan Abil. Aye tiŋ alëc ɛn, aya tiŋ dït agöm adɛn, but ë baby yen. So, an ë nyan dït kënë, aluel respected, ku aluel respected ke nyan thiin kai. Piath awuc ɛn a tïŋ ɛn, ku ɛn alëk Majöŋ an bï la kɔɔr. Can ɛn alëk receive bïn ke diäär thii kïn kïn bïn awuc man gäi. Ku jɔl a man Ajaŋ Atim atɔ̈ tï, ku jɔl a man Ayom ɛn a tiŋ dït den. An cieŋ alë, but I am support, ku aya ke support. An cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, Nhialic kɛn week, we bä ke yök nhial, we maktam Akon Manyɔk, we cak alec arëët dïït. Këdäŋ man Atim alɛc arëët dïït. Wäänë, a lui appointed, këdäŋ yic, yï Majök, maktab yic, acïn raan cï bäny kɔɔr this time. But acï looi, yïn cuk lɛɛr arëët man Atim, ku yen ka ruu wo yïn mandɛɛnë. Ee kë piɛth arëët dïït. Kë ba looi, man Atim, aca support 100 dollar, 200 dollar, abäk yök në ŋɛɛ, tï we ye, ami biön week. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Du gup gäi ca Arambe, but miɛt piɔ̈u kɔc bɛ̈i bï. Acï wɔ bɛ̈i bï, cän yen raan ë cɔl Majöŋ Jawat yak tïŋ tënë. Yen ke bɛ̈ny, min ɣɔn bï wɔ Australia tën wɔ ye diäär thiik, yen ka bɔ̈ yök yen mac kɔc, ke kën thiik Majök, yen ka mac Awulian pɛ̈ɛ̈th tënë. Acï wɔ muk run, agut bɛn jɔ bɛ la tui wään. So ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, na tïŋ Majöŋ Jawat ke kääc, ke wɔ ye piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke wɔ ye tɔ̈ wën yen. So kë yuk looi ye wɔ tïŋ wɔ tɔ̈ tënë, ee ke cɔl miɛt piɔ̈ɔ̈th ke wɔ bɛ̈i tënë. Yï wun Jawat wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, wɔ ye proud yïn. Ayaŋ Däu acï bɛ̈n, cï kën cï man adï lueel yen abɔ̈ ye mɛɛn thiin, but man acie mɛɛn thiin, acï dït raan dït acï dɔm. Na cï yak cie maksur ɣɔn ke Majök acie bɛ̈ny, acï raan ya bɛ̈ny ke tiŋde cie maksur. So kënë amit wɔ piɔ̈ɔ̈th wɔ ye wut Awulian, ku yen akëc wɔɔk ëtënë. Ɛn ë raan jam ëtënë, an cï bɔ̈ ke ciëth jam yic, maybe ɛn ë raan kam alë bä kuc. Ɛn ë cɔl Amuɔ̈n Maketh, Maketh Ayɔɔm. Ɛn ë tiŋ wut aŋäc Pawuɔi. Na time këdäŋ, time kën kɔc dɔm piny, na rɛc akiɛɛt, ku aba kiɛɛt ë cök tök, cän ë din nhiaar ku arëët, ku yen ke Majöŋ Jawat ëkööl. Aŋäc ala diu diu. Akëde cän aŋäc wën na wä ciëëri di cök yic. Aŋäc acie riit cï radio, ku acie wel cï riäi, ku acïn alur piny ë wër. Aya nhiaar ë yï tiɔm nɔm. Ku wër acï lual bï leel, wër ë kak adhiai ke muɔi nɔm diɛɛr, ku wër ɣɔn ca jam leel, wër ca jam leel, wër ca bï kuɛth ya wec la ciɛɛn, wën ë bäk col bï. Ku ye kuɛɛn ë can woi pïïr ë raan cï rial, të la ciëën, të la gɔ̈ɔ̈r, woi raan cï nïn miɛt ë wëŋ. Ku woi wunda, wun ë Lual Ajök Bil ka cïn ë raan bï jäl ke ŋɔl yen. Wun ë Lual Bil aye cɔl ë rin kaŋaai, raan ke ye wok, ke weny dɔk paan ë maŋ ala kaar yiëc. Ayen athiɛɛi Nhialic pïïr. Cän cï Majöŋ Jawat cï kɔ̈ɔ̈c rin ku wek we diäär, ke maktab ë tï we cak leec arëët mum cï we wɔ muk. Wɔ ye piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. We cuk leec Nhialic kenë week, ku lon cak looi, we are very happy. And happy Mother Day today na kɔc dït kuɔ. Wɔ mit piɔ̈ɔ̈th arëët, cän cï we tïŋ ëköölë. So, Majöŋ wun Jawat, yïn ca liɛu thok $50, aca Arambe, but ee miɛt piɔ̈u. Aba ja yen maktab dït. Athiɛɛi Nhialic pïïr. An cï bï jam arëët, rin cie ɛn an cɔl Nyari Bol Manyaŋ. An Bor, ku an tiŋ Awulian. Majök ë muɔny Awulian. Ku na le bɛ̈n ruääi, ke Majök ë wën nyan paandï. An ee këde cak bï bɛ̈n. So apology ka ba yiën we në kë ca rɔt jɔt. But na wën ca nyïïth thii kë tïŋ, ku an ŋoot ka rɛ̈ɛ̈r tëtï, ë ka ca luɛ̈n bei. So malec, can ca time jɔt. So ayuɔ̈m Bol nhial, ë tiŋ Awulian aya, ku ka tɔ̈ ajuɛɛr yic maktab man atëm. Ku Majöŋ Jawat, ke ye wën nyan paandï, ku ke bɛ̈ny 2 years, wek wedhie we ya ke yiën $200. Ee yen, wek cakë, wek cakë muɔ̈th ë kɔc ke Perth, ɣɛn an ë nieu tën, an atɔ̈ tën ku ja bɛ la bɛ̈n. Ke kääc ɛn tënë, ɛn ë nɛr Majök, ɛn akaar, ɛn aca liep thok 150. Yeah. Nyan kënë dïïtde, acï wun kënë mama dï acï thiaak. Ku ɛn, an very happy ruɛnda. Nyan kënë de very good, a very good family. Akut yɛn në Majök too, very good. Ɛn an cï thök, wek cak. Athiɛɛi Nhialic pïïr, an cï bï bɛ jam arëët, diäär ka Awulian acï wën lueel ku jɔl a. Sorry, an ë cɔl Amɔ̈r, cɔl Akuɛɛt, an ë Ɣɔl. An cï bɛ jam arëët, wël acï ke lueel ku wo cï kɔɔr buk kɔc bɛ gɔ̈ɔ̈r, wun Jawat, kɔc cï wun Jawat bɛ supported aca kek leec kedhie, ku we ca ke lieu thok bɛ̈n cï we bɛ̈n we diäär Awulian, ku jɔl a ruëëc cï bɛ̈n ëbën, including Amɔ̈r, we ca ke lieu thok 100, ku wun Jawat, thank you. Ai ka lɔ maktab yic paanda, thank you. Ee yen apuɔth an cï bɛ̈n jam, ee kë cä Amɔ̈r Cuɔl yök, ënë kën ku piŋ ee kën thiëëc. Ee kë ruɛ̈nden aya lueel, ee kën kë lueel kekë wun Jawat, cän ee meth ariöc nyin. Ënë Amɔ̈r ye lɔ man kɔ̈u, yen acä wun Jawat, ën acie thiaak. Ënë ruɛ̈n yan dac kɔ̈ɔ̈c Majök lɔ̈ɔ̈m tënë. Mayaŋ cɔl Malek, ku jɔl Ajak cɔl Malek, Ajak ënë ke dhiëth Amɔ̈r cɔl Akuɛɛt. So 150 acïn nɛɛrë, Ee mïth ke nɛɛr acïn aliep thok, yen ake kaar bä bɛ̈n koor ë acän acï riɔ̈ɔ̈c, am kɔc tɛ̈ɛ̈n. Malec wek community, kënë wäär na cuku maar ke bï cïn kër wëëth acï riɛl arëët, wëëth acuku jɔ ba tɔ fundraising. Ëmɛn anɔŋ cï rɔt lɔ ku cï wek gäu wek community, malec nɔŋ week, ë my apology nɔŋ week. Yɛn piɔ̈u dït atɔ̈. Ë ke këdhie lueel ke thou ku rɛɛc, yen ke ke loi rɔt. Wɔ nɔŋ wään mäthda cï nyin määr, cɔn Guɛɛm ë Deŋ, acuku dhil tïŋ wedhie, acï wɔ riɔ̈ɔ̈k, but of course, yen ke kueer bï wɔ la thïn. Thaar ë cï bɛ̈n, ka cï lɔ. So yïn raan tɔ̈ baai kën bɛ̈n, ku wok wodhie, condolences ka yok lɛ̈k yïn, acie miɛt piɔ̈u, yen kë dït tɔ̈ thïn, but yen këdhe bitter bï raan piɔ̈u ŋadï ku bä ŋö kï dan ënë wei, because pïïr ë cieŋ tueŋ, yen ka luel wei yen kën acï bɛ̈i cancel, abï la tueŋ, ku ke rɛɛc tɔ̈ kën wook, ë kën abï la tueŋ aya. Wek cak leec, ë wëu ke wën aake yiën wook aa ka la bɛ̈n ënɔŋ wook ayadɛ̈. Ëmɛn wek cak leec wek ke kɔc ke yïn Lual Rɛɛc. Athiɛɛi dɛ cïn bɛ̈n, mɛnh wälën. Kë wën looi diäär dït ke ke tënë ka athiɛɛi cï yiën yïn. Commitment ë luɔi community, yen ke ke piɛth. Ku yen ke ya piath community bï ŋɛk rɔt lëu tënë, ku bï ŋɛk rɔt lëu tënë, ku bï ŋɛk piu bɛ̈i tënë, yen ke community cä rër. Ëmɛn yïn Lual yïn ca leec arëët, kë cïn wec ajau, ku yen ka cöl ku yïn wäär, ë kën aa kääc aya. Acïn të dït bä lɔ, wek bä ke puɔ̈l, ku anɔŋ cï ya lueel kënë ka cɔɔlë, kënë ka bï looi cï mɛn Mother's Day, ee kë ca lɔ wään, an cï ya lɔ laai. Cän anɔŋ ë kuɔi piŋ, a lueel ke Mother's Day ka lueel muɔi ke kënë diäär, kɔc kuɔ, acie kënë diäär. So wään aca them ba lɛ̈k kɔc aröör atɔ̈ thïn, ee kër community ëbën. Acïn kë bï diäär aa looi pei, ke looi röör pei, ee tök ka loiku. So anɔŋ ca piŋ ke lueel, ka looi tui, kï bäk ye youth nɔn lueel nɔŋ tuïnde be tɔ̈u. Yen maktamdan aa wëu kuɔ, ku amï ŋot ke yök 200 ke abak ben ŋot ke luɔi ke receive, në rin ke wun, ku wä, ku jɔŋdï la jek. Raan yen ba cɔɔl man thiɔ̈kë, ee Deŋ Ajiɛŋ Awai yen ka ba cɔɔl, ba bɛ̈n wun Awai, ba këdu bɛ lueel. Ayen, we cak leec, we maktab, kë tueŋ ë Nhialic aba yiën alɛɛc, can cï wo muk ke thɛɛkë, gut të bï wo tëde dee. Maktab në bɛ̈ny ë kɔc aca leec, kenë kɔc ke kedhie ka cak bï kueen. Gɔl yen aa kɔc abï lɔ gut ciëën, we cak yen alɛɛc, acän we cï wo cak be märkuɔ. Taap dɛn wään cï ke taap, acak bɛ cɔ ŋickë. Ŋic cɔl Majöŋ Jawar aca leec, cän ŋa kunum de bën. Ɛn cï bï jam arëët, acän ka cï döŋ, aa ye thoi, ku thaar ë lɔ. Ade thaar ë wël piŋ ë tɔ̈ pɛi, ku thaar ë ya thaar abac. So na ca yïn gääu në tɛ̈tɛ̈ bï ya degik tök abac, wala bï ya nuth degik, cän acï bï ɣet arëët. Kë ka ba lɛ̈k week, we märkuɔ, Nhialic ke week, we cï ke leec arëët, ku Lual Rɛɛc acï wël acï ke thöl. Yen ke kɔɔk ke cï Lual looi, yen ke ye. Ku jɔn aa ke cï maktam de diäär cï ke looi, yen ke yen. Acï kɔɔk bɛ dhil mom, na dhil amï läŋ mom arëët. Acï yen awai wën tiŋ dɛ, ku bɔ̈ ku be raan be cuɛr ya wai, ke ke kɔc atem röt. Awan wën Lual Rɛɛc, aya luel a tam dɛn ka piɛth. Awan wën cï tääu tën ku yïn a bathɔl tum apiɛth. Na be tueet ka juëc, ke ka cï lɔ miɛt le. So yen, alɛɛc, yen ka ba gam, col Gäräŋ kï kënë wun aka käc alɔ̈m ade kë thiin bï lueel aya. Lekin maktab acï kë piɛth acï jɔ looi arëët. Acän taap cï we tap, agut cï dhiëth ëmɛn adäŋ, ë diäär dhiëth tëde ka ŋuan, acïn taap dïït tɔ̈u. Ku kɔc wään ke dhiëth baai ke wën rɛ̈ɛ̈r tënë ke dhiëth wookë, aa gum arëët. Karac jakë thɔ̈ɔ̈ŋ ake cïn ke cɔl napi. Napi ka liu, ku meth ë läthim ba yök en adhip. Ee kënë we wɛ̈thii, cäkë ŋic, acïn ageer ke ke mïth thääc, aye cieŋ ye kɔ̈u ke guɛɛr, wala ke gääc, ku cieŋ meth ye kɔ̈u, ku ka juëc arëët. Yani, ka cie ka ye ke lueel kedhie. Acïn ka ye ke, ka juëc ke tɔ̈u ye ke kɔc kony ake liu. But acïkï bɛ them bï ku kɔc bɛ̈i, bï kɔc bɛ̈i nhial agut cï ëköölë. Yeŋa de kɔc jam ëtɛ̈ɛ̈n, yeŋa de kɔc tɔ̈u Thudan, yeŋa de kɔc tɔ̈u nou. So we märkuɔ, we cuk we leec, wëlkuɔ ka cï wël wën lueel Ajäŋkë, Kë cɔl moor ee kë ril yic arëët. Mamadu aril, yan kaam de meth ëmën, yï kaam de wun ke man, ee man en ke thiɔ̈k kënë yen arëët, ku yen ka ye meth ŋic. Wun ke ya bɛ jɔ looi ënë, lakin aye meth kuc. Acï meth acie ŋic. So kënë aŋic Nhialic, yan acï bï ke tueŋ, ade de bɛ looi rian jam kɔ̈ɔ̈c, ba bɛ jam wɛ̈ɛ̈r, ba bɛ lɛ̈k wek, an kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lajik. Thank you, wun awai. Yen wo cïn këdïït bï wo buk bɛ lueel, wun awai aa lueel wɛ̈tdɛn, but këda gift. Gift dan gɛmku, ke kɔc tɔ̈ maktab yic, anɔŋ röörken. Na wään, ke ka cïn ye ŋiëc en aye jɔl lɔ ye diɔ̈ɔ̈r en kɔ̈ɔ̈c röörken kɔ̈th, ku dam wɔ ya cie bɛ kɔ̈ɔ̈c röörken kɔ̈th. Go lueel wo bɛ kɔ̈ɔ̈c ë diäk kuɔ kɔ̈th aya. Pa yïn acuɔɔth bä tënda, bɛ kɔ̈ɔ̈c, bä kääc abac. Col Deŋ, David Dan Deŋ aliu. Col Deŋ Awan aliu, Deŋ Ajäŋ kï kën, Biöör Ajäŋ aliu. Atem Anyaŋ acï ke tɔ̈ wën. Mabiöör Gäräŋ Anyuɔɔn aliu manë. Thuny Dääu acï bɛ̈n wën, ku acï jäl. Aler Jɔn Duɔm aliu manë. Ku jɔ ya Cunh Deŋ kï kënë. Ku ɣɛn ɛn Col Gäräŋ. Yen kë cuk looi cie këdït. Ayek lueel ke diäk kuɔn jɔ luui. Wok aya yɔŋ cïn en wërëŋ thiin dam buk yen keek. Buk lueel wek, we cï ŋiëë luui, kë cäk luui community yen ke këda. Pa yen wo cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr wërëŋ danë, na nɔŋ bil thiin dɛ cï bɛ lɔ cï we la kan kan, aka ba la kan piny në ye kënë. Pa yen ke bï wo ye ŋa tɔ̈u wërëŋ kënë yic. Kë thiin ba lueel biäk de raan cä raan cï microphone löm ka. Yen man ŋɛk yak thiekic. Ɣɔn jäl an baai, ku wään maar, ku akën wo bɛ̈n bɛ yök. Aɣɔn alueel ëmɛnhdi, kë kɔc nɔ̈k roor, ë na näk cɔk kɔc, ku go guɔ kë cam, go guɔ ya cä thiɔ̈k tën, ke yïn ke kɔn thou. Ë na näk rɛu kɔc, ku ye yïn ke pïu guɔ bɛ̈i tën, ke yïn ke kɔn thou. Guɔ piŋ, aɣɔn alar ɣo, ke jal wäthii nhiëër man meth, ee kë ril cï tör. Acak bɛ la yök ë kakë. Kɔc ɣɔn cï dɔc aa guɔ rɔ̈ɔ̈t kë bï cam, akën tɔ̈u, akën piny cuɔɔp. Kɔc juëc abɛ̈n thou panydu. Man meth, aja bɛ tïŋ wään, can jɔ bɛ tïŋ, ye meth ë dhiëëth adï. Aril cï tör. Aɣɔn dhiëëth mɛnhdi, nyandiɛ̈n cɔl Agäu, ee rin ke ma. Aɣɔn yen kɔn cäk rin ke mama, aya diëër, ke ya mit piɔ̈u rët. Aka nɔŋ dinde wään, dindɛn wään, yen diɛt agut man. Nyan ë ma yïn de mat, nyan ë ma git, nyan apiɛk duɔ̈ɔ̈n, ë ma madï, nyan ë wäär ëtu, nyan ë bura lɛ̈th, ë nyan ë ma yïn de mat. Na diëër, ke ka an jɔ piɔ̈u miɛr, aya tïŋ cï ya jɔ ma tïŋ. Pa week, we cuk kek leec. Wɛ̈tdiɛ̈ bä rɔt riɔ̈ɔ̈k kï. Raan cɔl Deŋ Alir Madiŋ, wään cïn jɔ thou, raan ëbën jɔ dhiau. Ku ka ye wɛ̈t ëbën aye ɣeɣic. Go kɔc aa kɔɔk ye duɔ̈m maan. But reality ka ye ke luui community. Ku community kɔc ye duɔ̈ɔ̈r tɔ̈u, kë cïn kë ye ke duɔ̈ɔ̈r tiiŋic, ku ka ye tɔ̈u kë cïn kë lë bï raan jɔ luel kë la cök, ke ka ye ke nhiaar community, ku kënë ee community dhuɔ̈k wei. Kë ba lim nɔm we, we kɔc dït, nuɔɔmkï kë cï yiën week, ku ka bï bɛ yiën kɔc kɔ̈k nhiäk. Yak nyïn jɔ tït, duɔ̈kkë bɛ dhuk të la diäŋ diäŋ të nɔŋ en kë tïŋ ë mïth, ke du bɛ la lueel kënë ee mɛnhdï, kënë ee mony nyandï, kënë ee nyan, ee mɛnh ë wac, duɔ̈kkë bɛ la dhuk aya. Yak röt jɔ cɔɔi kɔc dït ë kɔc kedhie, we bï ke ya leec raan ëbën. Pa kënë ke ke liɛm. Yak röt jɔ cök, cï man anɔŋ kë looi meth ëbën, ke we ye ke yiën purtha, ke we kɔc dït. Pa kënë aliɛm nɔm week, ë nuɔm cï kënë ye köölë, nhiaar arëët guany piɔ̈u miɛt. Ku jakë nyïn tït, Na yak bɛ lɔ dhuk aya, we bï ke ya tïŋ, ke cïk we ya kɔc dït rin, ku na nɔŋ ë tek kɔc, ke ee yen. Yen kë ca kɔn tïŋ wën, ku këdɛ ca bɛ tïŋ, ku kɔ̈k tɔ̈u tën, go ya riin nɔm ye kënou yen ye këda. Pa kë cuk yök alip, ŋa cuk yen. Diäär kuɔ, ku ka mar kuɔ ke kööl, wä mɛnde ye kööl. Pa yï man nyan wɔ ŋɔdam rin ke diäär. Bï bɛ̈n, e gift en, a gift ka bï ke caal. Ku kënë en ka bï bɛ̈n man. So. Rin an cɔl Deborah Adhiën Col, an raan information maktam Akon Manyɔk yic. So, kë yen kë looi wɔ kënë wɔ mär kuɔ wɔ met piɔ̈th arëët yic. Bäk ŋic man ade ka lɛc en ka ku bɛ dhuɔ̈k week. Wän në wɛ̈t piɛth yakë lueel amir wɔ piɔ̈th alë ba bɛ lueel ke aya Adhiën Col. Wɛ̈t piɛth ee diäär ee ke lɛ̈k diäär, të yök kek diäär, dhil lueel a diäär thii baai athöŋ. Wɛ̈t ee wɛ̈t piɛth arëët wek mär kuɔ, alec wɔ week. Ku jɔ ya ka juëc piɛth kɔ̈k ya ke lɛ̈k wɔ ka jɔ lëu ku wɔ kueen. Wään muk wok, muk wok pan Africa, pïïr apiɔl, ku pïïr baai tën acie easy. Na cä ke kääc wok kɔ̈th, acï lëu buk lëu. So wään aya ke lueel yok mïth wën naughty, but mïth ke mɛn aa too tough. So pïïr aye ja bɛ̈n ke jɔ thany thany wɔ moc, ku na ye tul mïth ke jɔ a big problem. So wek kɔc kuɔ, kakë, aa kek ka tɔ̈ wok thïn baai tën woi riɛl wek, wek mär kuɔ. So gift kuɔn ke cï bɛ̈n kë, aa ke bɔ̈ bï maktam diäär ke Tuic. So aa diäär ke Tuic kek aa ke cuaar kek amat kënë lon ye mɛn thëi, Tuic nɔm dhïc. So kɔc aa cak abï bɛ kueen, kë cï thaade lɔ, wo ŋic kɔc tɔ̈ maktab yic man cï wo tïŋ tueŋ ëtën. So Ayɔm Bol, yïn jɔ ŋot kë bɔ̈ tueŋ, or aŋot Ayɔm kënë ke gɛ̈r ka në gift cï ke bɛ̈i, aa gift ke bï keek. Raan dɛ̈ tiŋ Tuic piɔ̈u miɛt ku akën bɛ̈n mɛn thëi ɣölic. So raan bï kek Akuny Mak, aŋiɛckï wedhie Akuny Mak, man mïth ke Thuny Mapiɔ̈ɔ̈r. So gift kɛn kë aba ke caal, ku buk jɔ lɔ ke kuɔi. Gift tueŋ Akuny Mak, alɔ nɔŋ Adan, alɔ nɔŋ Adun Jok. Dit Ajuɔ̈k. Nhialic ke. E gift Akuny Mak ë Adan. Alɔ të nɔŋ mama Bɛ̈nydït, na tɔ̈u tiŋ wën a Bɛ̈nydït, ka bï luath cï mama Bɛ̈nydït cien jäl. Ɔ raan thiɔ̈k kën yen ŋa lë be bɛ dɔm bï luɛk yen. Ajulia däŋ nɔŋ Akuny Mak, ku alɔ nɔŋ mama Martha Dääu. Abuna. Kënë gift dië ku alɔ nɔŋ mama Todit. Mama Bɛ̈nydït aya däŋ. Gift dië number 2 alɔ nɔŋ mama Bɛ̈nydït. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Ɛn acï bï jam kɔc aa ye jäl, ee kë rin ke ka ba ke lɛ̈k week, an ye cɔl Yɔm Thiɔ̈ŋ Majuc, an ye nyan Golden Girl, ku an ye tiŋ wundït aŋɔ̈r. So, ɛn, ee gift ciëën kë, ee miɛt piɔ̈u të la märkua. So, märkua ee wo cieŋ arëët, so, ku ee wo nyuɔ̈th cieŋ. So, kënë aye wo piɔ̈ɔ̈th miɛt në ëköölë. Ee gift diënë, ala tëra man yuöördït, abɛ̈nydït. Two, ala tëra wai wai dië Atiël Ajäŋ. Atiël Ajäŋ, yen ee ke nyin mama dië baai tënë, wɔ kɔ̈u kua köl, ee ya lɛ̈k wɛ̈t raan dït wɛ̈t lë bï mama dië lɛ̈k ɛn. So mama këthiinë, wai wai, aba bɛ̈n yen yïn. Ee yen, gift diën number 3. Because suppose ba yen bɛ̈n cï rɔt kënë raan, but anhiaar arëët in my life. Ee kɔc kɔ̈k diä, baba diä mɛn nyan Ajuɔ̈k. So, kɔc kɔ̈k diä kɔn riääk. Anhiaar arëët në pïïrdiic. Acïn këdït tɔ̈ thïn, but ee gift de ca yen ee kööl Mother Day. Kɔc kɔ̈k. Gift cï bɛ bɛ̈n ëtënë, ee man mïth ka të ma nyaŋ aŋeth, ku ka yïn mama Kondit. Ŋö? Gift mɔ̈ɔ̈r tënë gift Mama Sarah Adhin Garaŋ Akot. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Gift, ee gift Mama Adhin dït yadäŋ. Abɔ̈ bï maktam diäär ke Tuic, ka man Atem. Ayen, makarapon ba jai yen. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Makarapon aba gäm kamaan kuɔ, bïk gift ken caal. Ɛn kɛn ë man Akon, ɛn mit piɔ̈u arëët, taŋ wek ke we diäär dït ke paan ë Perth ëbɛ̈n. Ɛn cïn mama dië baai tënë, ku man rɔ̈ɔ̈r dië liu, because ke ya mama du man monydu, ku mandu në dhiëthii. Kek aa tɔ̈ Africa. Ɛn cïn nɔm nyan kɛ̈i, ku ɛn cïn nɔm wän mäth. Ai wɛ̈t amɛ̈th cie ye wɛ̈t bɛ̈ɛ̈i cie, ku monydiɛ̈ en ke wän mäth baai. So, but ɛn, I'm so happy, rëër rɛ̈ɛ̈r ɛn wän wek, wek community. Anɔŋ kë cï lueel aka looi ëkööl, ëkööl mɛ̈rku, ke yïn, yïn raan, yïn mɛ̈rku, ayï ke honest. So, na tɔ̈ mama Col ku mama Thou atɔ̈ Africa, ke we aa ke tïŋ we mɛ̈r cie baai tënë. So, I'm so happy. Nhialic kën wek. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, acï këdït ba lueel arëët, ɛn cɔl Nyira Aliɛɛr, Aliɛɛr Diŋ Ŋaŋ Akuany. So, gift dït ba gam tënë, ee kaar ba yiɛ̈n Mɔlëndu, cän Mɔlëndu ee ya mamadu. So, ali mamadu ku tɔ̈ Mɔlëndu ka yï tïŋ cï Mɔlëndu. Mɔlëndu atiɛl a jäŋ, ka tɔ̈ ëkööl ke mamadi. Na cï mamadi ca jäŋ, ke ya nyuc ke mamadi. Na nyuc pakïr, wala jäŋ ajök pandu. So, gïn ayiɛ̈n Mɔlëndu.